külla, kuna nemad on vist vabariigi viimased inimesed, kes kasutasid kineskoop telekat. Võib see nii olla? Kus on kuskil on ikka keegi veel, ma arvan. Isegi mu vana ema tõesti läks enne mind üle nagu kitsastele kaasaegsetele teleritele. Okei, aga nüüd on siis jah, et on meil teie juures siin kaks nädalat cirka olnud juba nutiteeve, mida te olete proovinud. Et mis need esimesed muljed siis võrreldes kineskoobid on? No meil on see kineskoop läks lihtsalt pisikene, see on suurem, pilt on laiem ja me ei ole nii suured teleka sõbrad, et see oleks meie igapäeva elu väga palju muutnud, aga pigem on selles põnevam, et iga päev on nagu avastanud mingid uusi funktsioone, et oho, seda saab ka teha, et mingid selliseid põnevid hetki on, et sa avastad, et oi, meil on filmi nii, oli su filme vaada, et tasuta ka, et siis selliseid positiivseid emotsioone on kõik palju. Okei, ehk et siis ikkagi funksionaalsus nüüd nii-öelda nuti TV siis on see, mis on kõige rohkem üllatusi ja võib-olla ka mugavust pakkunud. Jah, et see on tõesti natuke teissugune, et kuigi sellel eelmisel olid ka täpselt samad kanalid ja värki, aga nüüd jääl vaatamises üksid asju ei olnud. Kaabel oli meil seinas kogu aeg olemas tegelikult kõigeks selleks, aga kus kaabel meile toodi on, siis internet läks hästi kiireks selle peale öeldi, aga nüüd TV siia ei saa. See on nagu, te peate midagi ehtuvalt, et see väike asi siin see ei tööta. Et naljakas on olnud, pull on olnud, see on tore, et aegalt. Nii ma klõpsimegi läbi, et vaadata, mida teha saab. Okei, sa mainisid nii-öelda filmi riiulid, kus juba filme on saanud vaadata ja tasuta. Jah, tasuta. Aga mis nagu veel on jäänud silmasid? Mis funksioonid? Kõige rohkem on nagu kasutanud järelvaatamist, sest kõige toredam just järelvaatamise juures on ka see, et sa saad hakata vaatama saadet, mis juba käib järgi poole pealt ja siis kui ta järgi jõuab siis õigele aja hetkele, et siis ta lihtsalt automaatselt lülitub ümber, et see on päris tore, et sa saad reklaamid samal ajal edasi kerida ja pluss järelvaatamise nagu nii, üks reklaam ei olegi. Jah, kui sa natuke hiljem vaatad järgi, siis juba on reklaamid vahelt välja võetud. See on kõige nagu mul isiklikult on nagu väga meeldinud. Ja YouTubega, see telefonistud, kui sa oled näiteks siin viimeidud istud ja pult on kuskil keegi vedelema, et tahaks YouTubes nii teha laulu panna sõpradele või mida ka rohke YouTubega rohke teha, et siin kodus teha. Me ei ole seda teinud. Seda teinud ei ole, see võimalus veel. Just mõtlesin, et järgmise on küsida, et tahad sa sellest rääkida. Aga räägi võib-olla pigem sellest, et kuidas sa siis teed telefonist YouTube'i telekasse said siia, et mis funksioone või mis moodi sa kasutasid? Aga wifi ka, läbi wifi. See kuidugi tuli automaatselt, et lihtsalt telefonis, kui sa oled wifi kahendanud, kui telekad või ka telefoni, et siis sul tekib kohe telefonis, sul on väike paknake, et seal peal just automaatselt näitab sul juba telekast. Tahtsid tähele panna. Tahtsid tähele panna, just. Aga mis veel võib olla? Netflixi olete proovinud veel? Veel pole jõudnud, aga ma näen, et see võimalus seal on. See on homses kavas, et meil on graafik. Graafik ei tegelikult ei ole, aga see tuleb varsti ära. Konto on tegelikult juba, siis võtan varsti ette selle. Sul on konto või? Netflixi? Ei ole. Okei, no siis... Selle taga seisabki. Siis annab korraldada. Aga ei, ühe konto maad sisse juba saadki vaadata. Just. Selles mõttes on jumala okei. Aga kui nüüd vaadata selle nurga alt, et kui palju telekas ennem teie päevast aega võttis ja palju nüüd võtab, ehk et võimalus on nüüd ju rohkem? Te nagu õhtuti võib-olla natuke rohkem mõtsnud. Ja ma olen nagu märganud, et sa tõetud, et ma olen hommikul teleka tööle, et sa näed, et keegi filmi vaadanud. See nagu jääb ette. Et ilmselgelt on rohkem vaadatud telekad. Aga kuna meil päeval kodus ei ole, siis me vaatame hommikulti televisiooni, õhtuti kolm. Ja siis lihtsalt me olen rohkem mänginud selle puldiga ja uurinud, et mida teha saab. See kolmas korteri kaas, nende mõeligi väga põnev oli filmiriulist ja kiitis ka seal, et on päris palju häid filme just kasutusel.
seetõttu tõesti juhtus tegelikult see, et me pidime kõik korratuse tööd tegema, aga me hoopis vaatasime, et üpris halba sarja, sest see oli toredam. Toredam kui töötegemine, jah? Keija, aga sa mainisid vahepeal seda pulti, et puldi peal on harjumuspäraselt vähe noppe. Jaa. Kuidas sellega see nii-öelda opereerimine nutiteeves välja tuli? No see, minul läks see suhteliselt lihtsalt, sest ma olin varem nagu kasutanud nutitee pulti oma õe juures. Ma olin, et mul õe laps oli juba selgeks teinud, kuidas see käib. Okei. Aga me seal kolmandal korteriga, sest tema alguses oli väga vihastus seda, mis oli väga naljakas, sest et ikka siiralt oli kuris seda pildi peale. Okay. Aga nüüd me vist oleme kõike raha rüüdnud. No see ei võtnud, et see võtis reaalselt see ühe korra kasutada, siis see juba oskad, et võib-olla ongi, et lihtsalt alguses tootub, kuidas me selle menüü saame. Jah, see ei võta üldse aega selles mõttes, et... Et lihtsalt see esimene ehmatus, vaata see esimene sekund, et sa vaatad, et meil on seal kolm telekapulti veel. Ja kõigil on umbes 7 korda rohkem nuppe kui sellel, et siis algselt jah. Aga selle võrra võiks olla lihtsam, miks võib vähem nuppe tegelikult? Jah, absoluutselt, et sa leiad nagu kõik üles. Ja varem meil oli see, et kuna meil oli see kinesputel, siis me pidime 2 pulti kasutama. Ja sa pidid teadma, millise pultiga välja lülitada telekas ja millisega kanaleid. Ja siis seda kogemata valest pidi tegid, et siis sul nagu läks see vahel errorisse. Ja sa pidid hakkama mõtlema, kuidas sa nüüd pildi uuesti telekal ette saad. Et siis see mure on ka nüüd lahendatud. Okei, aga kui meil veel siiski mõni inimene vabariigis leidub, kellel on veel nutitee peal ületulek ees nii-öelda, mis te siis soovitaksite talle niukseks esimeseks võib-olla paariks näpu näiteks? Kui sul ei ole midagi nüüd soovitada, et kui sa tahad telekat, siis tegele sellega. See ei ole nagu, ma ei tea, ülikooli kraadi saamine, näe vaeva ja teid tööd, see on telekas, see on lihtne. Viimane küsimus, on siis nutitele parem kui see mitte nutitele? Minule küll väga meeldib. Jaa, muidugi. Et selles mõttes, et kindlasti on sul ju palju kasutaja sõbralikum ja lihtsam ja vähem probleeme ja rohkem võimalusi.